re lam hpe, anhte galoi mi jum sum yu ga, ngu na hka saw mayu ga re. Ndai Madu Yesu tsun ai ndai ga shadawn ndai hpe, anhte moi Sunday school ma kaw na anhte na hta yu ai. Sara ni law law mung ndai hpe version amyu myu hku na i, shanhte mungga ni htawn ai. Grau na gaw ndai ma ni mung Sunday school hkan e hpa hkan nga yang, ndai hpe pyat sat kasha ni i hkrang shala ai lam ni anhte galaw. Nkau mi gaw dai hkan e anhte zat lai ni mung she n lawm sadawng i, dai n re ni re. Rai timung, ya ndai hpe dai ni, ngai hku na gaw, hpa baw hpe ngai yu shangun yu ta nga yang, ndai kaw na character ni, yup shin ka langai mi hku anhte mada yu ga. Yup shin langai mi i ne, sumla hkrung langai mi hku na, ndai kaw characters ngu ai ndai zat sang ni, manu mana lawm ai, ndai langai hkrai hpe anhte analyze galaw na i, kachyi mi ndai hpe yu na anhte sharin la ai lam hpe galaw ga, ngu na tsun mayu hku re. Rai yang e, ndai mi i anhte kahti galai gaw mung hti sai. Ngai gaw gara kaw na ngai hti mayu ta nga yang e, daw kaji 30 kaw na ngai hti mayu ai. Hpa baw tsun a ta nga yang e, masha langai mi da, Yesu gaw masha langai mi Yerusalem mare nna Yerihko mare de sa wa ai. Ya ndai gaw mare lahkawng a lam shi tsun da i. Rai yang e, Madu Yesu asak naw hkrung ai shi ndai ga shadawn hpe tsun nga ai jan hta e, moi Shawlumon hkawhkam gap da ai nawku htingnu rai n hten ai ten rai. Anhte yawng hkra chye ai nawku htingnu gaw AD 70 ning hta she i, dai shaloi dan hta she ndai hten mat ai. Rai n hten ai ten re ai. Ngu yang gaw, ndai Yuda ni a nawku htung hku na nga yang gaw, ndai kaw wan nat hkungga nawng ai lam ni hpe shanhte naw galaw ai. Kadai mung i, ngai mung Israel mungdan sa ai gam kaja na dai shani chya pari ni hta, ndai Israela kasha ni 17, anhte Madu Yesu mung Chyum laika hta lawm ai, 12 ning hpring ai shaloi, nawku htingnu de sa ai nga i. Ya dai ni shanhte nawku htingnu n nga tim, shanhte dai shanhte na Western Wall de shanhte sa na, ndai shanhte a Yuda ni a makam masham hte seng na ala kasha ni hpe dai gaw e, bawhun palawng ni sa galai ya ai lamang hpe shanhte ya dai ni htu ra shanhte galaw ai re. Ngu mayu ai gaw, ndai ten hta Yuda ni a shanhte a nawku htung hku na rai tim, yawng hkra hpe, English hku nga gaw exercise naw galaw ai i, shanhte naw ndai hpe naw galaw hkan shatup taw nga ai ten re. Lam ni hku na bai tsun ga nga yang gaw, Yerusalem ngu sai kaw na gaw, wan nat hkungga san nawng ai, i, wan nat hkungga law law nga ai, du sat sat ai kun, shadung hkungga kun, muk hkungga kun i, anhte Chyum laika htu jaw jau laika gaw hti jang lu na rawng ai le i, mahkra hpe naw sam ai galaw ai ngu ai ten re ai nga yang gaw, hpang jahtum gara hku na mai shaw la ta nga yang, Karai Kasang nga ai shara ngu na anhte mai sawn la ai re. Bai, gai Yerihko mare de sa wa ai da. Yerihko nga jang, anhte hpa baw hpe anhte dum ga ta? Ga shaka dingsa na nga yang gaw, Yawshu le dai Yerihko munggu hpe a shi ai. Rai timung e, ga shaka nang nan Madu Yesu a prat hta hpa baw hpe anhte kadai grai chye a ta? Lap kau sai i, kang hta sha ai Zake le. Ngu yang gaw, ndai kang hta ai nga sai kaw nna gaw, ndai mare ndai gaw ja gumhpraw ngai ai shara, i malu, dut lu, dut sha, hpaga yungga, dai sha n ga gaw, gumhpraw n lu ai ni nga yang gaw, kadai gaw sa kang hta na rai, i, n re ni? Rai yang gaw, grai na galu kaba ai, ndai ja gumhpraw ngai ai shara ngu yang gaw, mi na Yerusalem hte e gaw, kachyi mi 3 and 4, tung dai le i, san jin bet ngu na rai nga. Rai yang, Madu Yesu gaw shi tsun dan mayu ai. Masha langai gaw da, kaga myu mare ni hpe shi ndai ga shadawn grau law mai jaw tim, shi ndai lahkawng hpe shi jaw da ai. Yerusalem kaw nna da Yerihko de sa wa yang, Karai Kasang a shingbung kaw nna, Karai Kasang hpe tawn kau da nna, mungkan hte seng ai de sa wa ai ngu ai hpe, dai ni anhte sharin la lu ai re. Rai yang e, hpa baw bai tsun a ta? Dai wa gaw hpa baw hkrum sata? Anhte hti yu ga, 30 kaw na. Damya hkrum wu ai. Damya hkrum sai nga sai kaw nna gaw, hpa baw rai sata? Shi hta e yak hkak ai tsin-yam shi hkrum sai hku re. Ndai gaw n ngut dai yaw, anhte atsawm sha, anhte lachyum ai hpe anhte hti yu ga, hpa baw galaw ta nga yang e. Dai ni gaw da, nambat langai hpa baw galaw ta? Shi a hpun palawng hpe la kau ya ai. English hku gaw became naked. Masha langai mi hpun palawng n kap sai nga jang, hpa baw rai sa ta? Hpa baw shawng rai wa, kaya ra ai n rai i? Mi, Madu Karai Kasang a shingbung kaw nna, ya mungkan a lam de sa mat wa ai a majaw, nambat langai damya hkrum ai, ngu ai gaw mayak mahka hkrum sai. Nambat lahkawng hpa baw byin wa sa ta? Labu palawng la kau ya ai majaw, shi gaw singgu krin rai wa ai, kaya kahpa hkrum sai. Nambat masum hpa baw bai tsun da ta? Shi hpe e da, kayat nhtawm da, machyi makaw hkrum sai. Physically, i shi hta grai machyi makaw hkrum sai da yawng. Dai na da shi kanoi noi si sayang kabai da ai. Dai ni anhte mung ndai kaw na sharin la ra ai re. Nang Karai Kasang a shingbung kaw nna, nang kaja wa kau da sai nga jang gaw, ndai zawn re tsin-yam ni, physical, mental i mahkra anhte hta e, kaya kahpa hkrum ai, machyi makaw hkrum ai, i mayak mahkang ni anhte hkrum na re nga. Madu Yesu gaw shi ndai hpe direct n tsun yang, dai ni anhte hpe sharin la na matu shi tsun da ai re. Rai yang e, bai matut hti ai shaloi e, dai de e kadai sa wa a ta? Yawng a shawng nnan e, hkinjawng agyi sa wa ai da. Dai hpang e kadai sa wa a ta? Lewi masha sa wa ai da. Htaw pru mat wa ai laika, daw kaba 14 rai na sai i, dai kaw tsun ai shaloi, ndai Lewi masha ni hpe e, Mawshe a hku na Karai Kasang gaw hpa baw tsun a ta? Ndai ni gaw nye a amu galaw mu ga, amu bungli pyi n galaw ra ai, nanhte jaw ai htam shi kaw na sha na, nye a magam bungli galaw mu ga, ngu ai ni re. Nambat lahkawng, hkinjawng agyi, anhte yawng hkra chye ai i, nawku jawng kaw e la sa wa ai, masha ni la sa wa ai, hkungga ni hpe wan nat nna, Karai Kasang kaw e shalun ya, Karai Kasang hte matut mahkai ya ai ni re. Dai ni na prat hku na yu ga nga yang gaw, Karai Kasang a magam gun ai ni rai nga ma ai. Rai timung, ndai ni hpa baw galaw ma ta? Mi damya hkrum ai wa hpe mu jang e, hpa baw galaw kau da ma ai da aw? Kai, Jinghpaw ga yaw, koi kau da ma ai. Shawng teng kwa de nga sai gaw, kachyi mung hkan e n yin sai we i, tawn nan tawn kau da ai madang de, dai hku dum mat wa ai. Dai ni ndai hpe mung anhte dum chye ai. Dai ni anhte a nawku hpung shingwang kata hkan e rai timung i, masha man kaw ram gaw, grai grai rai sai law nga na, kaja wa sha, Karai Kasang a masha zawn ya dai ni shang she, htaw sumsing mungdan lu wa na zawn zawn, rai timung, dai ni mi na zawn rai na, kaya kahpa hkrum nga ai ni, mayak mahkak hkrum nga ai ni, grau na dai ni majan a marang e, anhte a sai daw sai jen ni, gade ram tsin-yam hkrum taw nga ai. Dai ni hpe anhte di na anhte shalai kau ai masha, hpung woi ni nan, kaja wa Karai Kasang a hpang hkan, hpa baw ngu na da, shi a magam bungli galaw ngu ai ni nan, dan re ai lam ni hpe dai ni mu lu ai. Ndai ni gaw, Madu Yesu gaw shi kaman tsun da, ndai character ndai yu shin hpe anhte yu dat ai shaloi i, ndai zat tsawng ni hpe shi bakawn mara shi bang da ai n re. Ndai ni hpe dai ni anhte hpe dum shangun ai, nang nan mung ngai i, ngai mung dai ni, ngai Karai Kasang a magam gun nga yang, kaja wa ngai kaning re ai, hku na ngai asak hkrung ra ai, kadai hpe mung ngai gara hku i lachyen lahka n nga ai, yawng hkra hpe ngai gara hku tsawra myit madun ra, sinlum ra ai, ngu ai hpe, shi gaw ndai kaw na nan shi character langai mi hku bang na shadum da ai, ngu na chye lu ai. Rai yang e, ya anhte na zalait du ai sai i, dai gaw kaja ai Samari masha wa rai nga ai. Ndai Samari masha a lam hpe bai anhte yu dat ai shaloi, bai yu dat ga i, hpa baw tsun dat ta nga yang, Samari masha langai mi mung dai lam sa wa yang, dai wa kaw du nna, du na matu gaw shi hpa baw galaw ra ai, sa ra i, sa nna da, ya ndai du sa ai, sa ai ngu ai gaw, ndai relationship matut mahkai ai kanawn mazum ai lam hpe shi gaw gap ai lam re. Ya dai ni i ndai kaw yu nga yang e, nyik kahpu yan nyik kaning, shan a kasha kahkri ni nga ai shara de, htaw Myen mung kaw na ning nga yang e, lam atsawm sha n hkawm timung, ndai ni hte grau na hkrup hkau ai lam, matut mahkai ai lam, tsawra ai lam, lu la na matu hpa baw rai ta? Du hkra sa wa ai. Ndai gaw, dai ni anhte shinggyim masha ni, nang hpe ngai, yaw, kalang lang gaw grai chye ai i, ngai sa chye na yaw, tsun kau dat ai, rai timung, kaja wa n du ai. Ndai ma masu ai lam ni re lu. Kaja wa nang ndai wa hte e relationship hpe nang kaja wa ngang kang ai hku na galaw mayu ai nga yang gaw, nang dai wa nga ai shara de nang du hkra sa ra ai. Ndai lam hpe shi tsun da ai i, shi gaw ndai wa hte, nang hte ngai hte seng ai, sa na ngai nang hpe si na yaw, shi dai hku she re. Dai kaja wa damya hkrum ai wa gaw, du hkra nan sa ai, nang hte, I belong to you, you belong to me i, nang hte ngai seng ai yaw ngu ai hpe, kaja wa shi gaw sa madun ai lam rai nga ai ngu. Rai nna, kaman naw n re yaw, sa na la shi nma hpe mung ahkyen ya ai i, ngu mayu ai gaw, shi a kaya kaba hpe shi magap ya ai, shi a ana hpe shi shamai shatsai ya ai lam hta, hpa baw galaw ai ta? Namman hte tsabyi ntsin hpe shi chya ya ai. Kaga tsi ngu na shi n bang ai. Namman, ya ndai namman a lam mung anhte bai myit yu ga i? Anhte Shawlumon, nga le, Shawlu hkawhkam e kadai namman jaw ya? Hkawhkam tai na matu, Samuela gaw namman jaw ya ai nga tsun ai. Yese a kasha Dawi hpe lahkawng lang ting i, ndai Shawlumon, nga le, Samuela gaw sa na namman jaw. Namman ngu ai gaw, ya dai ni na Western ndai royals ni hkan e rai tim, anhte n chye na she re. Grau na ndai England hkan na ni nga yang gaw, shanhte ni gaw, ndai Bishop of Canterbury gaw sa na, dai wa na namman naw hkan hte hpe lapri ya ai, kahtawk ya ai lam rai. Namman jaw ai ngu ai gaw hpa ta nga yang, acknowledge galaw ai. Shi hpe kaja wa na nan masat masa galaw ai, ati ahmat yu ai nen hku ren gaw i, masat masa galaw ya ai re. Ya ndai Samari masha wa damya hkrum ai wa kaw sa sai, i, nang hte ngai seng ai. Nang hpe kaja wa nang gaw nye shinggyim nau na myit hte nang hte ngai hte gaw hpunau majing re yaw, jinghku majing re ngu ai, namman chya na shi masat masa galaw ai re ngu ai hpe anhte mu lu ai. Rai yang e, hpa baw bai galaw ta nga, tsabyi ntsin hpe mung shi chya ya ai nga. Anhte Chyum laika gaw anhte grai rawng ai le, hpa baw tsun ai ta, tsabyi ntsin gaw da, lu yang hpa baw re ta aw. Grai kabu na, kabring kabrawng pyi rai wa ai nga i. Ngu mayu ai gaw, ngai nang kaw la sa ai ndai tsabyi ntsin a majaw, nang kabu u yaw, nang gara u yaw, nye a marang e, nang hta e i, ndai kabu ai lam, gara ai lam, awlaw ai lam lu la u ga, ngu ai lachyum hte na galaw ya ai re, ngu ai hpe mu lu ai. Rai na da, bai naw shi hpa baw naw tsun na ta nga yang, shi gaw da, shi hpe hpa baw hta shi jawn ai ta aw, lawze hta, i, anhte Chyum laika ndai wa ka da i, lawze hta shi jawn ai da, ndai gaw hpa baw lachyum ta nga yang, shi hpe shara jaw ai lam, English hku ren gaw priority i, Myen hku ren gaw uza pe de ngu le, nang ngai hta grau ahkyak ai, nang nye a kahpu re, nang nye a kanau re, nang nye a jinghku wa re ai, dai ni nang mayak mahkak hkrum nga ai ten hta, nang gaw ngai hta grau na nang ahkyak ai wa re majaw, nang hpe ngai uza jaw ai yaw, ngu ai lachyum hku na i, shi htaw sa wa ai. Bai, hpa baw bai galaw ai ta? Manam mai shara de woi sa na da, shi sa ap da ai. Hpang shani rai jang e da, gumhpraw lap lahkawng la nna da, nang tsi ai nang i ndai jai ma mat ai kaw e, ndai hte nang shi hpe lajang mu. Ndai gaw anhte yu dat ai shaloi e, ndai masha wa damya hkrum ai wa hpe shi n chye ai. Rai tim, shi a ja gumhpraw hpe shi hkam ai, nang chyaw me, hpa baw myit mada shara nga na, ndai wa hte grau bai hkrum na, e, hkau nang moi ning ngai hpe ndai hte, nang ngai hpe tsi tsi na jaw kau sai yaw, bai lu la na myit mada shara nga ai, n nga ai. Rai timung, nang chyaw me i, hpa myit mada shara n nga ai kaw na, shi hpe tsi lajang la ai, ta wun la ai ngu hpe mu mada ai. Ya dai ni, Madu Yesu gaw shi ndai hpe tsun ai shaloi, shi a lam hte mung shi shabung da ai, ngu ai hpe anhte sharin la lu ai hku re. Madu Yesu sumsing mungdan kaw na anhte shinggyim masha ni hpe sa hkye na matu shi sa wa ai shaloi, dai ni anhte ni yu maya masha ni n re ai. Shi a manu jahpu hkrat nna, anhte kaw na hpa myit mada ai shara lam n nga, ndai hpe pungkum kawng e anhte a matu sai hkaw nna, dai ni shi anhte hpe hkye la sai re. Dai ni anhte hpe ra ai gaw hpa baw sha tsun a ta? Nanhte pru sa nna, mungkan htum ai hta hkra nye a sakse ni tai mi? Ngai hpe e nanhte a myit masin kraw lawang n-gun atsam wenyi mahkra hte ngai hpe tsawra mi? Na, nang hte kaji dik htum ai wa hpe ngai hpe galaw ai zawn, nanhte ngai hpe galaw mi? Madu Yesu dai hpe sha ra ai re. Ndai Samari masha galaw mat wa ai atsat lawat ni mahkra gaw, Madu Yesu dai ni anhte a matu galaw ya sai, ngu ai. Shi galaw ai lam ni hpe e, shi direct shi n tsun timung e, shi galaw mat wa ai lam re, ngu ai hpe, anhte sharin la lu ai re. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni grau nna anhte KBC ni a labau hpe anhte sara ni mung law law anhte hpe hkai ai i, ndai hpe dai ni anhte myit dat ai shaloi e, Sara kaba Hanson dai ni anhte hti nga ai Jinghpaw Chyum Laika, 37 ning ngu ai asak aprat. Dai ni anhte ndai gaw 30 ning jan ai ni anhte lawm nga sai. 37 ning ngu ai ndai duration langai mi hpe anhte myit yu ai shaloi, anhte dinghku lu de ai, kashu kasha anhte lu shaprat ai, ja gumhpraw anhte lu tam ai. Ndai ten hta, ndai 37 ning ngu ai duration ndai hta, anhte grai bungli law law hpe anhte lu galaw la lu ai re. Rai tim, Sara kaba Hanson, ndai hte hpe ap kau da nna shi, ndai ahkying aten hpe e shi ap nna dai ni anhte a matu shi sa bungli galaw ai re. Dai ni anhte chyeju dum ra ai re. I, dai majaw, ndai ni gaw, hpa baw na shi ndai hku lu galaw ta? Ya na ndai kaw e tsun mat wa ai Samari masha a galaw ai lam, shi anhte kaw nan du sa ai, nanhte Jinghpaw ni yawng, ngai America na masha, kadang Hanson wa gaw Swedish rai nga i, ngai wa rai timung, ngai nanhte hte seng ai yaw, nanhte laika n lu yang n mai ai masha ngu ai gaw, dai ni United Nations kaw na pyi masha langai ngu masat na matu gaw, ndai amyu gaw laika lu a ni ngu ai kaw she hpang ai gaw, nang gade mi, nang hpa mi nga gaw, nang laika n lu yang e, nang e kadai amyu n masat ai. Dai ni anhte Jinghpaw ni ndai laika lu ai, literature anhte lu ai majaw, United Nations kaw na mung anhte hpe, dai ni 141 lang na, hkanhte na ndai, hpa na, dawdan manit hte i, anhte hpe amyu langai mi hku, dai ni Kachin ngu ai amyu langai mi hku, anhte hpe masat da ai re. Makam masham lam hku na e nga timung e, dai ni ndai anhte a sara kaba ni a sa a manawng ai majaw, dai ni anhte byin wa sai re. Ya dai ni nanhte anhte ndai chyeju hpe n malap ai a marang e, KBC Japan ngu na nanhte hpaw ninghtan wa ai. I, ndai lam ndai gaw, kaja wa, anhte hpe e sa wa sa, mungga ningli sa jaw ai, anhte a sara kaba ni, anhte a kaji kawa ni, grau na gaw, ndai gaw kashu nga ai i, anhte sa tu lu tu awng, sai ni kaji dwi, Chyum laika sharin ai, anhte ji dwi, de ni Chyum laika sharin ai gaw, gale ai gaw, shanhte ni lawm ai. I, ndai zawn re ni a chyeju hpe anhte dum ai. Shakawn Kungdawn sara wa hkawk gaw tsun a ta, chyeju, Shakawn Kungdawn 52 rai na sai. Chyeju dum chye ai wa gaw da, nye a hpung shingkang hpe hpa baw galaw chyin ai da aw, shadan shadawng ai wa re, nga na tsun. Dai ni nanhte ndai zawn e na, hpaw ai ngu ai gaw, kaja wa chyeju chye dum ai a marang rai sai, Karai Kasang a hpung shingkang hpe dan dawng shangun ai ni rai sai, ngu na ngai gaw dai hku hkap la let, grau nna, dai ni kaw na gaw i, ndai kaja ai Samari, shi galaw ai magam bungli ni hpe dai ni, anhte hpe myit sawn yu let, KBC Japan mung, ndai hku galaw nna, grau nna Madu Yesu a mying ningsang hta galu kaba wa ga, ngu nna, n-gun jaw let, ndai ram hpungdim dat ai hku re law, chyeju kaba sai.